Pedalean, pedalean. No, sentate. No, mi amor, se cae. Callejón sin salida. Es un callejón sin salida. Demos una vuelta. ¿Qué son estos? ¿No son patos? Están parados ahí. No, no son palitos. Son como más aves, ¿no? Son como patos. Ah, son estatuas. ¿En serio, no? Sí, fíjense más allá, chicos. ¿Son estatuas? ¿Tazo? Sí, son estatuas. No son estatuas. No. Ah, miren ese patito que viene rápido que está ahí. Son muy lindos. No, para correr. Más, eso estuvo más así doblando. Manejar una vez cada uno, dale. No, ahora quiero darle cosas lindas, Jorge. Qué buen paseo nos están dando, ¿eh? Mami, pero... Ahora te Nada, de allá vinieron, che, re bien, ¿eh? buena parte del día hermosa. ¿Querés que le dé un poquito yo, mono? Mirá atrás, tenés cuidado, Ay, la rama. No la rama. Quiero tocar eso. Como si fuera... Cuidado, Simón, no, que las puertas los puedes tirar al lado. Mamá, te digo algo, la van 0x5, no. Porque se ve mejor. Poné 0x5. Pasamos por las perdidas. No, porque nos puede lastimar los dedos. Pasamos. Esto parece benéfico. ¿Puedo seguir yo? No manejo. Simón, yo manejo. Vamos a estar haciendo en reversa, ¿no? Dame que pedale un poquito yo, mono. Estamos yendo para adelante, está bien. ¿Dejá, Simón? No. Y ellos estaban a canchero ya, porque pedalean todo el día. No te canses, te seleccionó. Mi amor, puedes pelear. Ahora pedalea papá un ratito. Vale. Esa fuente, dobla. Sí, estoy doblando eso. Mira esa fuente, más. Pero estoy doblando, Saso. ¿Qué hiciste vos? Veo más fuerte. Mira ese pajarito. Chicos, los dos manejan muy bien, ¿eh? No, no las raíces, qué asco. Mira, Simón, dobla para allá que... Mira, para allá. Pero quiero tocar esto.